Le Pathian thu hmangin ralrinnak le thazaang pek awknak tuihsun ah neih sal ka duh i, cumi cu pawlkom asilole kawhhran siatsuahtu thil hi ziang a si. Pawlkom kawhhran siatsuahtu thil hi ziang a si timi thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding ka duh. James, Jakob cakuat bung 3 cang 13nak in, nan lakah zoso fim le theihnak neitu, anih cun a thil tuahmi pawl cu a umtlan dan ṭha in tangdornak le fimnak thawn langter seh. Sihmanhsehla nan thinlung sungah iksiknak nasa zet le ṭhenṭhekter duhnak thinlung nan nei a si len, tluangkhawng hlah uh, thutak dodal in thuphan per hlah uh. Hi fimnak cu tlunlam ihsin a rung lo i, leitlun milai le khuasia hnen ihsin a ra si sawn. Curuangah iksiknak le ṭhenṭhek duhnak thinlung a umnak hmunah buainak le thil ṭha lo phun zakip a um ṭheu. Sihmanhsehla tlunlam ihsi a rami fimnak cu a hmaisa bik ah a thianghlim, cule remnak a duh. A nun a nem, midang hnenah a tlulut aw, zaangaihnak le rah ṭha tla in a khat, mi thleidan a nei lo i nun deuh a nei lo. Cun dingfelnak rah cu remnak tuahtu pawl i remnak in a tuh a si. Ca Thianghlim kan siar Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Le Khristian pawlkom le kawhhran timi hi Pathian in damtak le nung zet i kekarter in duh lai ah, ziangruangah Khristian pawlkom tampi le kawhhran tampi hi kan siat ṭheu? A caan caan ah riahsiat thlak zetmi cu Khristian pawlkom hi leilung tlun nainganzi pawlkom hman tluk lo vek i a um ṭheumi hi Satan lungawinak le Pathian riahsiatnak a si. Cun pawlkom kawhhran khawtlang khal sehla a siat tikah hin zoh sehla tlangpi in mipi ruangah hin a si dah lo, hruaitu ṭha lo ruangah hin a si ringring. Ka sim sal ding, pawlkom kawhhran a siatnak hi ziangtik lai khalah rampi khal hi zoh rero sehla mipi hnawlpi ruangah hin a si lem lo. Hruaitu pawl i ruangah hin a si duh. Khai hruaitu pawl khan anmah i lungput ṭha lonak khan mipi lakah rahsia, thilsia, cisia a run thlen tikah kha khan buainak phunphun suahtertu a si. Curuangah kawhhran pawlkom siatsuahnak ding i ralrin a ṭul zetmi cu mipi khal ralrin a ṭul rualrual in hruaitu hi kan ralrin deuhdeuh a ṭulmi a si timi te kha hmaisa rel ka duh. A si len, cuti vek i pawlkom le kawhhran siatsuah tikah hruaitu hmangin kan ti mai ding i mipi kha an tel lo si lo. Mipi ai in a hmaisa cu hruaitu karlak ihsin a thok ka ti zo kha. Cuti vek i hruaitu karlak i a thok tikah Satan in ziang vek ha hmanrua a hman timi te kha famkim lo sinan point nga ten a tawizawng ten rel ka duh. A pakhatnak ah kan rel cih mai ding, huphurh-awknak. Ka ai in a cungcuang pang ding, ka ai in mipi nan duh pang ding, ka ai in a lar pang ding, ka ai in a tlatlum pang ding ti phan ruang i hruaitu pakhat le pakhat, rawngbawltu pakhat le pakhat huphurh-awknak thinlung hi ṭihnung tukmi a si. Himi in pawlkom tiang, mipi tiang, kawhhran tiang ti nuam lotu ah a cang ṭheu. A hleice in Khristian pawlkom le kawhhran kan timi cu huphurh-awk ton, ka ai in a lar pang ding, ka ai in a tlatlum pang ding, ka ai in thu a nei pang ding, ka ai in mipi nan duh pang ding ti mi ai i cungcuang sinak zuam-awknak ding hmun a si lo i Pathian sunlawinak ding i hnaṭuan tlangnak ding hmun a si ti hi kan thluak in a thei nain practical a rung thlen tikah khat le khat huphurh-awknak vek hin thinlung ah bu a khuar. Cumi cu Saul siangpahrang in David a vung cu deuh thlang, mipi in David parah mit a vung fut tikah cun hruaitu hmaisa Saul khan a rem thei nawn lo, a huphurh ciamam tikah ziang a thleng, a tawpnak cun thah duh awknak tiang a thleng a si kha. Khami khan anmah pahnih lawng a si nawn lo i ziang a thleng ti le mipi lakah buainak tiang a thlen phah thluh a si. Cuvek hi thukam thar kawhhran ah, Korin kawhhran ah khan a rak thleng tum i hruaitu, an mipi pawl khan hruaitu lakah uar hleice vek an vun neih tikah Paul cun cuvek thinlung a nei lo. A vuak thlak hi, ziangah hai hi mipi, minung Pathian i hmanrua men hi uar in tum ciamam. Kei in thlaici ka tuh, Apollo in tidai a toih, a ṭhangtertu cu Pathian ho khaw, Pathian lo hi uar ding a um lo, tiah Paul cun dam takin a rak sim. Pathian kawhmi taktak Paul cun i kotu Pathian a si. I hman duhnak ding zawn ah i hmang thei, ka hrangah hin zo vek hman in Pathian i pek tummi covo hi in long thei cuang lo, kei i pek tummi hi Pathian in zohman a pe cuang lo ding ti hi a theih tuk tikah zohman huphurhmi a nei lo. Curuangah hruaitu le hruaitu lak, rawngbawltu le rawngbawltu lak, pastor le pastor lak, evangelist le evangelist lak, missionary le missionary lak vek i hruaitu le hruaitu lak i huphurh awk tonnak lungput hi Satan in pawlkom le kawhhran siatsuahnak ding i a hmanrua ṭha tuk a si ruangah cuvek lungput kan neih pang le, Bawipa, hi lungput hi Thlarau Thianghlim in i hlonsak awla i nehsak aw. Na hmaika a ten um tukmi lungput a si ti hi kanmah i thlemnak a rung luh pang hmanah Pathian hmai in vulh thau lam loin, Thlarau Thianghlim cahnak rinsan in do sawn uh si timi hi tuihsun ah hin point khatnak a rel ka duh. Huphurh awk tonnak hi ṭih a nung tukmi a si. Joseph mang ṭha deuh a man tikah a u le pawl in an huphurh. Cui an huphurhnak ruangah si lo lo tiang a parah thinlung an neih phah. Curuangah khat le khat huphurh awknak thinlung put hi pawlkom le kawhhran siatsuahnak ding i Satan i lungput siava mi a neihtermi a si ti hi hruaitu in kan theih tengteng dingah ka duh. A pahnihnak ah iksiknak, iksik awk tonnak. Hi iksik awk tonnak khal hi khui sin ra thok ti a si len, huphurh awknak thotho sin rami a si. Keimah ai in mi nan duh pang kei, keimah ai in a tlatlum pang kei, keimah ai in a lar pang kei, keimah ai in khuanzi a nei pang kei ti vek i huphurh awknak le iksik awknak hi ṭih a nung tukmi a si. Thufim bung 14 cang 30nak, iksiknak cu ruh khen sa vek a si, a ti. Curuangah Baibal kan zoh a si len, leilung tlun i tualthat hmaisa bik Kainah khal Pathian an bia veve Abel thawn, Abel i biaknak Pathian rak cohlan tikah a iksik i a thah tiang a thah kha. Saul khal in David a iksik. Curuangah kan Baibal sung i ṭihnung tukmi hruaitu pawl hin Satan in nat hrik an sung i luhtermi cu iksik awknak a si. Iksik awknak cun midang dinhmun phehthim duhnak, vuakthlak duhnak, palthlak duhnak, midang mi in an vun fak zik tinte i relsiat duhnak, a phunphun mi thangsiat duhnak hi tur bang i suahtertu a si tikah hruaitu pakhat le pakhat iksik awknak a umnak hmun ah hin ṭihnungza thleng ti kha James khal in iksik awknak le ṭhenṭhek awk duhnak a umnak i piangah buainak a thleng a ti kha. Curuangah hi vek iksiknak timi tla hi kan lungput minung kan si vekin rung luh caan a um thei tuk. Keimah lala khal a caan caan ah a um thei maw, um thei tuk. Sihmanhnan himi in bu a khuar lo ding kha a poimawh si. Martin Luther in na par i vate ra zam ding kha na dawn thei lo, ra zam aw hlah ti theinak na nei lo. Sinain na lu par i bu a sak dingmi cu na dawn thei, na kham thei a ti. Abraham a raithawinak ding sa kha mulukol in run ei a tum tikah a rak dawi kiang vekin kan parah iksiknak le midang huphurhnak ding i Satan i hna a ṭuan tum le ziangtin kan tuah ding thlacamnak te thawn Pathian Bawipa hi vek lungput hi na duhmi a si lo. Curuangah in nehsak aw, na naidamnak, na thinlung tluannak kha keimah ah thlarau in langter aw. Hi thinlung put siava tisanak hi i nehsak awla i hlonsak aw ti Pathian kehram i kan kun tikah ol tein Thlarau Thianghlim in in nehsak mai a si. Cu si lo i kan vulh vivo len kanmah khal khensa bangin in eisiatu ding a si. Curuangah pawlkom kawhhran siatsuahnak ding i hruaitu lungput i Satan i neihtermi cu huphurh awknak, iksik awknak, a pathumnak ah si bik tumnak, hruaitu vung si ve tein pawlkom khalah mi ai cungcuang si tumnak. John kuat 3 cang 9nak ah Diotrephes cungcuan si a duh pa kha, tiah Johan in Kaiafa vek a si lo, hi pa hi kawhhran ah cungcuan si a duh, amah ai mi malte cungcuang ding cu a ngaingai thei lo. Mi fate, mi te nau hmuah duhsak em em bang, malte in hung ṭhansoh ngaingai i anmah level hung si ve te i duh nawn lo, cungcuang bik si ringring duhnak lungput kawhhran khalah, phuaihsi Khrihtian pawlkom lak khalah hruaitu karlak ah hi vek lungput hi Satan in mi ti nuam lotu ding i hmanrua ṭha tuk i a hman ṭheumi a si, ralrin va ṭul em. Diotrephes bang i cungcuang si tum, Diotrephes midang ai cungcuan bik si duh ringring pa kha, tiah Johan in kawknak ca a kuatmi kha kan hmu. Curuangah himi hi Khristian sakal ah hin um duh zet, nainganzi lawkah lawlaw ahcun himi hi zuam awk le cuh awk a si ko. Asinain Khristian sakal ah, Khristian tlanlemnak ah kawhhran khawvel ah lut ding a si lo cing nain, kawhhran huang sungah hi vek a lut ṭheumi hi ṭih a nung tukmi a si. Curuangah mi ai cungcuan si duh, mah cungcuan thei lo dingah cun thaw nawn lo, mah cungcuan bik sinak lawng ih phur hlohlo, mah cungcuan si lo ve te duh nawn lo, thuṭhimnak men ah kawhhran khalah, vun ti mai sehla, pastor si nawn lo ve ten maw, asilole kawhhran ih lak nawn lo ve ten maw, asilole chairman, secretary maw, president, director maw si thei nawn lo ve ten, khai mah si lai a hmuah taima em em si nawn lo ve ten, si nawn lo na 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 cun sinak tohkham cu va to a theih lo ve. A hman nain sia thluh mai seh, siat mai seh ti poi tinak pakhat hman a nei nei lo ti vek hi, Satan ih lungput taktak a si ti hi tuihsun ah a thar in kan thei cio kei uh. Hi vek lungput ding a si lo. Himi hi Barnabas ih lungput a si lo. Barnabas ih cun amah a hlanah Paul rak kaihruai coptu a si. Amah in Paul hi a rak kaihruaimi pa te a si. Sinain amah ai in a kaihruaimi pa Paul a rung lar sawn, Pathian a hmang sawn, mipi in an duh sawn khalah second sinak khal maw, first lawnglawng si lo, pakhatnak si lo, pahnihnak ih um khal hi poi a ti lo. A thupi bikmi a lungput ih ummi cu Pathian ram a kauh ding a si. Aw, hi vek lungput cio hi nei nungna kawhhran hi va dam zik em, Khristian pawlkom hi va dam zik em. Himi te hi kan lungput cio si hram seh, a va mawi em, Khrih lungput khal a si. Cu si lo ih covo pakhat kan neihmi khal a zohman a ken ih ken tum lo ti vek tla hi kan lungput ding a si lo. Thuṭhimnak ah ka parah ṭuanvo a tla ko. Ṭuanvo a tla ka hlensuak ding a hmaan. Asinain midang ken ding caan tete a ummi a si ahcun, kha, tuiṭum cu nang ti ve aw. Kawhhran in keimah tahṭhimnak ah tuiṭum khawm hruaitu dingah, cumi ti dingah, khami ti dingah i ruat nain, nang i sawng ve thlang aw, i vun ti duak aw, ti a chairman secretary ni ya kha ka ti cuang lo. Khami kha cu ruatmi a si. Ka ti duh sawnmi cu thuṭhimnak men ah kawhhran in lai an rel ih, khawm awk tinten secretary in, chairman in, asilole treasurer in, khawm hruaitu ṭuan ringring seh ti tla an ro an rel ding. An rel ko kawhhran in ka par ih tla a si. Asinain khavek khalah kei in voi thum voi li lai ka hruai zo, nang tla hruai ve aw, ti ih mi ken hna thiam lo. Hi vek lungput hi kan neih ding a si lo. Amah um nawn lo, vanah in colhsan nain ka rel mai ding, ka upat tuk ruangah in fehsan zotu, thlarau lam ih rak kaihruaitu Sia No Than Zul hi, Sia Pa No hi, hi vek ah cu ka uar tuk, mi duhsaknak a thiam tuk, amah in a pumhmawm tum dah lo, mi cawisan a thiam tuk, khavek lungput te hi kan zir ding a si. Pawlkom le kawhhran ah hin a poimawh tuk lawmam. Cu si lo ih mawhphurhnak in pek ih kan hlensuak kha cu a duh um zet. Asinain a